Wandzani watukufu, mwoni mna uridunga, na mka uridunga, makati yadjao, ndo mushirani heri na bahati ndjema, hanyu ntsi pia, nyi mdjihundrao harumwa El Juzul Kamar, rangu wadjihundrao ndani na udjihundrao opvondze, ndo mkusudiani bahati ndjema na mwenshi mwema hanyu ntsi pia. Na wakati nda unu wo karitsulawa wenshi, na utsaha ridjuwe enamna entsi idjihundrao hususwani wa mdjani ushababi. Minhu mbaki beshelea usoni mwatru, baraka ntsu nshashi pvanu ne mhuu we daula mheshimiwa Azali Assoumani, ngondo na uhantsiwa mara ya raru harumwa Juzul Kamar, minhu yarume elesiwa la ya Komori, yo mane ha mara ya raru. Sha hama ndi shinu, rona ndasina baadhwi za mashababi, hau rona na shababi ya mwando, lazima ridjuwe ele dzina lahaho, nano mdji wazalihaniha. Assalamu alaikum. Mi hombwa Mwasi El Hadj, zaliwao mdjini Shindini, ni mkazi wa mdji wa Shindini. Marahaba mendji, apvo rakubali djeri hadisi ndasi nawe. Namnadje uonesa usoni mwa Komori, baraka ngenda na uhentsi mhuu we daula ha mara raru, harumwa uraisi, ele 26. Akao shababi, amani namnadje udjilazimu uhentsi usoni mwa mashababi hama ndawe, nana umfikirilio entsi yahatru. Ewa, marahaba mendji. Le suala wanuzisa lolo suala muhimu. Mi ngamdjo enda na udjibu kiasi yahangu. Ukana sisi mashababi, ridjombe ya Mwenyezi Mungu ke amani hale dara harumwa entsi, amani ele mhuu we daula yazitsaha. Na huyeshelezeza ye mashababi ya ukana pvanu eka leo Colonel Azali havotewa mara ya raru. Iyo tsi mastaajabu, sha mbe izo ndizo yafanya, rizikomeyao, rizionao. Izo nde zatsongeza rilo na uaminifu, wa umwendjeze manda ya ukana, eka haendjeza tsena, ngaridjo hundra zindji, hana zinu rizikomeyao, rizionao, izo nde zaripuse, zatsongeza ramnika manda ya raru tsena. Hana mparo hakuu, hususwan nde mashababi, hususwan nda Mbadjini, ukana amani nekaye, ritsikiri wandru wareta zitsondzi za ukana rimenye zafanyiwa, ha wandru ikao waka pvanu kwadjashinda wahundre bahati wafanya hata wara waswili pvanu, leo risa waswili pvanu, ngamzionao. Warunge ndjomba Mwenyezi Mungu kana narike amani, ritsimenye, rido kana twamaya, au kana zinu radisi ziwa rizionao, zinde zaribakisha ratsuba sauha. Ngamparo hadjiku, e mashababi yontsi pia, rifanye rikene harumwa amani, investiture ipvire ha amani, ipvire mndru atsidje harise, mndru mdzima, na wandru ngwaonao ze faida ikao, ndo zilio, na nezidjao, wandru wazidjuwa. Uonesa ndro, hususwani hushababi wake harumwa amani, mongoni mwa izo, rizone zatsurala no hudja mashababi, hawe pare yende na uminyiwa. Anka ushababi udjonesa namnadje? Zila ndrongoo za masikitifu, zila ndrongoo za masikitifu. Mana ngamdjo ko wandru waka mwenda wende watriye mndru epare, wontsi ndo wababa hatru, wontsi ndo wabaya hatru, wontsi ndo alama dhwamana wawaniao yezi, watsoke maudu wake harumwa yezi. Sha ngamdjo ka wo mashababi, wadjufumu, na wakati ze ndrongoo heli zilio, wandru djo hamba udjufumu. Na pvanu mdjufumu utsi daba, ufanya hazi. Sha mdjufumu mndru ya manke wani, anomba ba orientation. Katsudjuwa izo yandzao, katsudjuwa izo yambao, katsudjuwa iho yendao. Nde fasiri ya mdjufumu. Donc, mimi tsirenge kaula udjufumu, ngunandzeke uroha, parce que udjufumu wale, udjo ukaya udjo uroha. Ukana leo, ngariwaniao entsi, ngariwaniao raisi mwema udjo rilekezeza, leo ndo raisi yarilekezeza. Harumwa mabavu mendji ikao yadiwazilwa, hau kadja hundre bahati yafanyiwe pare. Halafu leo hukana ridje rihundre. Ridi rindra menye. Yapvo yo tsi twamaa ya ukana eka warumwa ni wandru madhwamana, yo tsi twamaa ukana wandru wangu wadjoka ufanya. Na leo wadjo harumwa epare wafanye zindru djina, baanda wadja mndru afanye pare. Sha randzi ngwamenyao zila, ze ndrongoo izo zirisikitisha haku, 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 haku. Karidja zisamihi, wala karina uzisamihi. Heni muhatru enda hata ridjuwa, wandzo yamenye, kishababi randzi, ngatorenga ze mesures zahatru si mashababi. Rafanyiwa, ngeri djiri, wangalia serikali, yarenge ze mesures zahe. Mana ngarelewa ukana zinu roho mbi, nona mtsongo wonesa mfano, wende haraka. Utsona madu mdjini hatru lio, unu mdji wa Shindini. Ngasina sisi origine, owendji, mdjini hatru, sifanya hazi ya bahari. Serikali hatsahe namna. Tsufa sauha, harifanye namna tsuba sauha, mana nguono ka ngapvo chambre froide zizo, ngapvo shindo zisho, basi walozi. Rihundru namna ya ushinda ndo ngasina ze place, ze site touristique, ze plage. Ngamwonao ukana kazidjaka udja wandru, ngasina ziwandza harumwa Mbadjini, kapvadjaka udja wandru sababu pare. Mwenyezi Mungu ne sirikali ya Colonel Azali, ikao harumwa Mbadjini rutrendelwa ni mze wahatru Belu. Mwenyezi Mungu namhenzi, Mwenyezi Mungu namhenzi. Basi mpara mbaba Mbadjini, mbaba wahe Mbadjini, hadja hangarwa ne mwananya Abi Musa. Donc, nano wabaki yapvo ntsi pia, Junaidi no ndo wabaki yapvo ntsi pia. Ngarifikiri ukana etwama ngiyo nyindji mana randiso ikomea. Tsi za hale, sha randiso ikomea, donc etwama yo nyindji. Tsitsu habili haku, semwe mashababi, karitsi menye si, au rihundru raisi mndru adjina hadja, amana wao wandzo wadje wanisa umenya. Hadja hari menye mba viruloni yoto, ndo. Ankao baraka ushababi, namnadje maraisi waona hata waswili mwa daula Mheshimiwa Azali. Uwo namnadje wawaona leo inu kodja uaminikana Azali emara raru yahe ngudjo shinda yazidishe ndjema harana zinu. Yo. Mimi ngamdjo toa ushahidi, habari yahe ntsi, sha ngamdjo trende ndjivungwe hundani, katsabada hundani, ndarumwe Mbadjini hatru. Hususwani ndarumwe Itsahidi hatru. Na pvanu wandru ngapvo wambao ukana pvanu hunu kudjarengwa ministre, hunu kudjarengwa directeur. Ha fikira kishababi, yo tsi nde fikira yahangu. She fikira yahangu ni faida yaho ujimlifu waho wanadamu wontsi pia. Ngamishendo ukana, rikana tabu, hususwani ndarumwe Itsahidi, karidjakana mawasiliano, karidjakana mwenje, rika udjihundra Fumbuni, harumwa mawasiliano, sontsi pia, harumwa kapitali yahatru. Donc, wakati Azali hadja, hafanya taratibu hata rierewa omwenje, rierewa ne telefoni. Baanda yapvo, wapviri yezi zindji, sha rifungulwa projet. Rifungulwa projet yapvo, Sambi, yona tarikaizo kwela saya. Karidja iona, harenge wandru hamba hawaamini, djeli hadisi la sina urielewa kawala tsi wandru ko, zila nde objectif yahao, kawadja wari fanyezi, hama bashaki wana, hamba wana wandru pia ngwazidjuwao. Yapvo ribaki harumwa taabu. Ila mwenje watilo kudja umenya, haribaki harumwa taabu hata karidja paro hundra fiya za husu intérêt public, tso ndapvo Azali yaredjei harumwa ezi. Uko pvahanu hamna mwenje wa kweli, ngamwona uka ye kapitali yahatru, fanyilwa ye site yahe omwenje wa djuwa. Ngari uparisao, alhamdulillahi, ze pare, za zinu ngazifanyihao, na neze activités zinu. Be ya handani, rihundru budget ya chambre froide, raka usaidiwa, en partenariat na sinao. Sha pvo yaridi yaredjei, yahundra yamenye ha kazidja mdécourager, sha hadja haredjeza chambre froide ya nyumeni, haifanya confort, hadjinya na machine à glace, haifanya na shilo, tule tsuka shilo, ba, sha haripvesha na heli swana yamba hendo lazimu ke shindoni, randzi ze glacière za solaire, randzi ze zononde, randzi ze tablier, randzi ze balance, ili ribasauwe eshindo sha Mbadjini. Mana shinu shifanywa shindini, sha shinu sha Mbadjini, ili wandru walo harumwa Mbadjini kamili wadorudi ya pvahanu, karibu, nano wandru walo masiwani wa Balezi, waonde pvahanu, karibu warudi. Ngerona uka harumwa ntsi yahatru, harumwa le bavu, ndazipvi zafanyishiha, harumwa le bavu lahatru wakati unu. Uhauzi wona uka, ngarombo Mungu tsena djezi zidi. Ba wonisa umwenje, ngapvo ye pare, uviri, yamba pvi harumwa e chambre, ndayipvi tsena uyona o afudhali hauridi nda maudu. Djeke, mangaridi nda mshashi pvanu, ufanyo eporo ya shini na uroveni, ngarombo Mungu djala inza, au haraka pvanu. Na ndazipvi tsena ujidhukuru. Ilo hamba, ngaridi nda mda mshashi pvanu, eporo ya utsanganya ne masiwa, faida hatru, haku, ya Komori kamili, hususwani nde Mbadjini, mana esi tike tuka Mbadjini. Apvo, yo faida handani, riona ori lindao, rona uaminifu, haizo yarambia nizo raona. Ya pvili, ngarona ukana pvwafanyiwa projet ya madji, ne diaspora pvwadzima ne daula, watsanganyiha wafanya projet ya madji, ye sirikali, baanda ye madji, ngatilo harumwa she isiwa sha Ngazidja, kwadjasakiri, sha rikubaliana, riwaswili daraja, hata apvaha, ngasi, madji, ngasi le chantier, yandiso fanyiwa. Ngarombo Mungu harumwa miezi mishashi yapvo ritiye, faida nkuu. Faida ya raru, rika hule, ukana hunu heni kati wandja mndro, nge lazimu rende Moroni, nge rihundre wandru, wadje harumwa Mbadjini, wadje warizimie omndro, ezindji, ukwashindi wahadja, warizima. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ho kapitali hatru, pvwaniswa nyumba ya hifadhi ya wanu COSEP, wadjoka udja wa installer Mbadjini, na Nana hunu mdjini rilio ngwaona nyumba zahao zilo yapvo. Apvo ngaridjukana ye centrale ngedjuka Fumbuni, apvo ngari amini ukana hifadhwi irikurubia haku haku. Riwono, ndjo yesheleza haku haku, rikaridja randisizwa projet pvanu, ndapvo ngarifanyo jumba la hifadhwi, djuka karibu no Mbwani, nda hunu de gendarme, police, ila mix inu ya bulwa hunu, ili isaidie police yahe kapitali yahatru ya Fumbuni, ukana ze ndrongoo zedjiri hunu, sha zihundre wandru wazirenge, kazidja ndziro ngezidje zende iho. Alhamdulillah Rabbil Alamina, nyumba iyo itwa ndziani, ilo hunu yakatwa ndziani ya fuba, e daula inu ya hadja yamba tsi nde namna iyo, wa invest wakati ya kiki, wafanya projet, watia mali zindru djina. Alhamdulillah Rabbil Alamina, pvanu pvaha inu rizambao, e nyumba iyo isa ngiyo tayari. Bali hata ngapvo baadhwi ya mashirika ikao ngwao yapvo, ngwafanyo hazi, hama ne Agence Nationale Maritime, ya NAM ngwao yapvo, hama garde-côte ngwao yapvo, baada hunu mahala ha moyens za transport za karibu. Donc, yapvo na zasaya, na zasaya, rizilindao, sha tsika ukusudi nambe izo ikao ndo wandru wendji wazidjuwao, ndo wandru wendji wazikomea. Sha nana ngarilindao harumwa ye mabandza yahatru ya tourisme, rihundre restaurant, Ramale, Rashindini, hata Fumbuni. Mana pvofanyiwa ngapvo pvahanu Fumbuni pvwa la plage, yapvo ngarombo Mungu, eze ndrongoo izo pia ziyeni harumwa ye Mbadjini, she mana naka ukusudi. Nidjane mwenje, nidjane pare, nidjane nyumba kozepu, ifanyiwao, nidjane shindo, nidjane chambre froide. Uka zinu élément, zinu nde zi élément muhimu. Ikaweza baki yapvo kazina udjuwa zidje hunu ka karitsina pare, kazina udjuwa zidje hunu ka karitsina mwenje. Donc, karina udjuwa pvwadje wandru hunu, ka karitsina shindo, risaidilishe, karina udjuwa riconserve ze mfi wa maraiya watsitambi, ka karitsina chambre froide. Donc, izo nde ze ndrongoo ikao, kusudi tsizamba omwandoni, ndjatsaha nindjiye zilo moni, rizishiyao, sha tsikandza nambe ndrongoo, mdru atsudja ba ulaye na ndrabo, sha tsikandza nambe ndrongoo ko, kweli ngizo palpable, wandru ngwazikomeyao, baishe poronge, wandru ngwambo projet, sha déjà isa ilancé, waheni ulomba usoni, hasa haono kake komeshe hao. Dakika za nsonano kaza kifu, wasiya udjunika, usoni mwe mashababi, minhu, walo no ze damu mbitsi wakati unu, djumwanizo, kwatsukubali izo zifanyishihao. Wasiya mimi nadjwandza nike wana mashababi. Randzi mashababi wahu wangu, randzi mashababi wa bani hangu, hata djo hundru wanashe wangu. Tsidjo handza, handani rikubaliane kana sisi maislamu. Na pvanu eka mndru hakubali ka islamu, apvo ngebidi yado shukuriya izo Mwenyezi Mungu yamfanyia, na izo ndezidjo tsongeza wazidi wadjina. Zaka kabili, tsidjo handza nambiye wana mashababi. Heni mndru ngena uhuriya ya udunga ye parti politique ikao ndo yandzao. Heni mndru ngena uhuriya wakati wa voti ya ufanyia siasa ye mndru ikao ndo yamwandzao. Heni mndru ngena uhuriya wa voti mndru ikao ndo yamvoti u. Sha demokrasi yo tsi umenya wala tsi uda mndru. Tsidjo handza watsimenye mbapvi rafanyiwa, watsihundriye harumwa ze média wayamba ndrongoo itso ndizo. Maniya, katsi rowa hunu mdjini, tsende mdjini, aitsi ndezo ne shefu mdjini hatru, na mala hunu sikari shiliana, ni wana hata, eba wo maudu, eka pvwadja mzungu, hadja ngula huwe raisi wahe daula. Ngudjo ka usubutu mwambe arentsi, na we wawe nguheyo harumwa ze média, djumwa usafi, kutsamba siasa sha usafi. Donc, djwandza kaye zapvira zipviri, wandru wake harumwa amani, ba inde djo tsongeza ravance, inde djo tsongeza runde wandru harumwa ntsi, warisaidie ndeka ngasi harumwa amani, ngamdjo karitsina gashi, karitsina mba hindru, sha inu misaada na cotisation hatru, kwa tsongeza rifanye zinu. Donc, tsidjwandza heni mndru yafanye shuwa yahe heni ya lazimu, wetsina kahakuwa sheo. Nana tsidjwandza wana walo harumwa wasutene wa sirikali, wafanye shuwa hao heni ya lazimu, sha watsipvuwe mndru wa opposition sheo. Ba izo, ngazidjo nika malezo wana, ngazidjo tsongeza wala wadjeni kao, warisaidia wa organisme, wa amini, na kweli ngasi harumwa amani, ngazidjo tsongeza reshitake daula, uwondze wakubali kana wanu ngwaona haki, eka ngasi na mastehi, ngasina uaminifu, ngasina mwishiliano, amani hale dara harumwa ntsi. Namwomba Mwenyezi Mungu amani ni hale dara, ngashemezao ke amani ni hale dara. Pvanu wavoti, watsu voti, e raisi wahatru. Yo kwa Azali, hapvaha. Kaharoha, e udjuka udja mndru watsi, ngatso mpara, kawone raisi wahatru. Kawa sirikali, kawa opposition. Sha, ulo naye, ye hwambwa Azali. Donc, djwandza ze ndrongoo izo rikubali. Wandeka rikubali kari hara, sha ihadisi ni heli ilo. Nana tsi pare mashababi ya Mbadjini. Rifungane masa, rizingare Belu, no wananya, wabaki yapvo, ba, waronesa na ndjema. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, nasi ngaromba Mungu djeri ronane tsena, harimwa mipango idjao, udjuse ze djamaa pia salam.